I strongly believe in this message that I'm preaching. Amazing everything. After we have received the word of God, people will be amazed. Amazing God. You will never be on fire for God until you decide, I want to be on fire for God. Because it is not enough ukuba umzalwane on a relationship noNkulunkulu only on a Sunday. Follow your vision, follow your dream, follow God in your life. Amazing King. He's an amazing everything. All right. The significance of the resurrection of our Lord Jesus Christ. Bamba lama point. Bese siyahamba. Okay, the significance of the resurrection of our Lord Jesus Christ. What is it that is so significant about ukuvuka kaKristu Jesu? One, it proves that truly Jesus was the Son of God. He was not a prophet. He did miracles like other prophets, and the other prophets were also doing miracles. But ukuvuka kwakhe ekufeni angafi again, it proves that truly he was the Son of God. Remember, ukuthi uJesu is not the only person owake wavuka ekufeni. UPeter wakwayivusa intombazane eyayifile ekufeni. uJesu naye wakwayivusa ingane eyayifile ekufeni. No-Elijah khona owavuka ngamathambo ka-Elijah wavuka ekufeni. So bakhona abake bavuka ekufeni kodwa baphinde bafa. But uJesu wafa wavuka, akaphindange wafa. Wanyukela ezulwini bembhekile bonke. Ithuna lakhe, when you go ka-Israel, li-empty. That on its own, it tells you he was truly a son of God. Number two, it also prove ukuthi lokho athi uyikho wayeyikho ngempela. Wathi uJesu, remember, wathi uJesu, "Mina ngukuvuka nokuphila. I am the resurrection and life." Yakhumbula ngesikhathi eyovusa uLazarus, bekhala behlukumezekile, bekhala ukuthi awu, uLazarus ufile. Wathi uJesu, "Mina ngikuvuka nokuphila. I am the resurrection and life." And ukuvuka kwakhe waprove ukuthi le nto athi uyiyo uyiyona ngempela. Many people baclaim ukuthi bayinto eyithize bebe bengazona, but ukuvuka kwakhe demonstrated ukuthi ukuvuka ngempela, because he rose from the dead, just like the history ikhombisayo ukuthi ithuna lashaka naku la ushakala la khona. You will go to Israel and find ukuthi nali ithuna uJesu ayelele kulona and wavuka kulona. His throne, his grave is empty. Number 3, ukuvuka Kristu Jesu, it shows or demonstrate or it tells us ukuthi really he's got the power over death. Unamandla phezu kokufa. Niyangizwa nibazalwane bami? Because bonke ababa amaqhawe nabo bonke ababaziwa as powerful, because some of the people uJesu baye bamfanise nabantu abake baphila before aba powerful. He was more than a powerful man. He was a son of God. All of them, no matter how much they've achieved empilweni, but bonke banqotshwa ithuna. But Jesus is the only one owanqoba ithuna. Are you listening to me? IBhayibheli lidescribe ithuna noma ukufa njengesitha esikhulu esibekelwe bonke abantu. But lesi sitha lesi esiwukufa noma esiyithuna asibanga namandla ngaphezulu kwaJesu. Wangena ethuneni wavuka, lokho kusho ukunqoba ini, bazalwane? Ithuna. Unamandla ngaphezulu kwani? Kwethuna. 4, it also proved to us that eternal life is real. It proves to us eternal life is real. Khumbula ukuthi uJesu uthe okholwa yimi nakuba enze njani, bazalwane, efa, kodwa uyoba nani? Nokuphila okuphakade. So njengoba abantu becabanga ukuthi yonke indaba yokuphila iphelela lapha in the grave, uJesu has proven ukuthi indaba yokuphila ayipheleli kuphi khona? Ethuneni. Kubuye kuvukwe kuphilwe. There is a place called heaven. Don't be deceived. There is a place called heaven. Jesus ascended to heaven. Bembhekile, lithi iBhayibheli wahlatshangezwa amafu, which means even ngisho imvelo kaNkulunkulu iyamazi ukuthi ubani. That's why lithi iBhayibheli ngesikhathi elenge esiphambanweni kwasitheka ilanga ngoba libona indodana kaNkulunkulu isehlazweni. Lithi iBhayibheli kwazamazama umhlaba, babona uNkulunkulu esehlazweni. Hayi bona, ngizweni bazalwane, lithi iBhayibheli kwaqhekezeka amathuna, kwavuleka amathuna. Lalela, olifunda kahle iBhayibheli lakho, lithi abafile laba ababekholwa, oMoses nabanye, bavuka emathuneni because kwakushintshwa iposition yabo, because bafa bashona eHades. Now kwase kushintshwa indawo ye-waiting room. Oh, they need to go now to the Father la besilindele khona. Elithi iBhayibheli silindwe noma sigadwe isixuku sofakazi. Ma iBhayibheli likhuluma ngesixuku sofakazi, alikhulumi ngesixuku sofakazi basemhlabeni. You must study your Bible. Likhuluma ngabantu abamaqhawe enkolo abahambe ngaphambi kwethu, kuthiwa yibona laba abayisixuku sofakazi. Ngiyangizwa bazalwane bami? So it proves that there is eternal life, there is life after death. Ungazikhohlisi ucabanga ukuthi umuntu ufana nenja. Inja ayinawo uspirit. Ngiyangizwa bazalwane bami? Inja nenkomo, iy'lwane azifani nawe. Wena unento engafi, the Spirit of God. UNkulunkulu akaphefumulelanga enjeni, waphefumulela kumuntu. So zona mezifa kuyaphela ngazo, but wena mawufa kupheli ngawe. Wena umoya, uyona inyama. Hayibo, uyangizwa yini na? So it proves that there is eternal life. So don't take indaba yokukholwa noma kanjani as a joke. It's serious. If you die without knowing Christ, you will go to hell, because njengoba likhona izulu and there is hell, and the only way it is to accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Asisukume sime ngenyawo, sivala amehlo ethu. If you're not yet born again, we invite you to make Jesus Christ the Lord of your life by praying this prayer. Dear God in heaven, I come to you in the name of Jesus. I acknowledge that I am a sinner, for I am in need of your forgiveness. I believe that your only begotten Son, Jesus Christ, shed his precious blood on the cross of Calvary and died for my sins. For your word says, if we confess with our mouth and believe in our hearts that God raised Jesus from the dead, we shall be saved. I confess with my mouth and my heart that God raised Jesus from the dead. I accept Jesus Christ as my own personal Savior. And according to His word, right now I am saved. If you had said that prayer, congratulations and welcome to God's family. God bless you.